Pini birta arju-ik-tha, pini Prime Time News thanmangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik-tha. Salbheta along ihum abus ahir ingtangrak pen kachingkoi ajok inut abangpi adim along amat apran kedam. KSA Borlangpher Head Branch along Executive Meeting lapen Body Induction amei kepadopon. Diphu Langmili LP School asaihem along Langmili KSA aro ingdeng 15 amahang kethek arni ketalonpon. Pini Chiti niphai 4 arni adap porphai 8:30 apor malom Diphu anatthu kedambom ihum Ma Panchami pu abus bearing number AS 098666 Salbheta along menmen chepharlep phit ajok inut abangpi adim along amat apran damnangjuilo. Lapen kaprek atum ke areng ahu keso ahir ingtangrak ajok Diphu Medical College along se kelang aphan ponlo. Birta keripdun apor ahut anke apran kedamdet abangpi atum konat asor lone non amat raikom saikhi atum kiri tarlip asai dengbomlang. Manja pen birta pangdakpon Sonjay Tisso, News 24 Karbi Anglong. Chiti niphai 4 arni KSA Borlangpher Head Branch along Executive Meeting lapen Body Induction amei padopon. Labangso amei along mei cheripon KSA Borlangpher Head Branch meiphu Sanjeev Phangcho lapen alanglilong chunbang Mongol Sing Terang cherapdun. Mei along alohi sarpo aman pen KSA CEC meiphu Thangsing Timung lapen CEC klembang Barnabas Killing lapen Diphu Regional Committee meiphu Liton Sing Timung, chunbang Sorosing Bey, VP Manik Rongpi, VP Longki Chinthong, member Mongol Sing Rongpi lapen Borlangpher Head Branch founder Bidya Sing Hanse, Diphu Government College meiphu Joysong Timung, KSA Borlangpher Head Branch under Inglongkiri Sub Branch meiphu lapen chunbang, Kirilangso Sub Branch along meiphu lapen chunbang, Langsoli Head Branch along meiphu lapen chunbang atum chetongdun. Lapen labangso amei along KSA T-shirt mate KSA achoi ta ronponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Borlangpher pen birta pangdakpon Rupsing Timung, News 24 Karbi Anglong. Diphu Langmili LP School ahem along Langmili KSA aro atum pen Chiti niphai 3 arni ingdeng 15 amahang kethek arni talonpon. Bangso ketalonpon adap porphai 9:30 apor malom pen Langmili KSA aro ameiphu Biren Sing Enghi ahin pen song alama pangjarpon. Lapen karlitang atum aphan chikimo asai dengpon. Puthot anerlo porphai 2 apor malom pen rat ameipi padopon. Labangso amei along KSA Langmili aro ameiphu Biren Sing Enghi pen mei chepahemphuponsi mei cheripon lapen mei kepha alamthe KSA aro chunbang Mongol Sing Teron ahin pen mei kepha alamthe thanpon. Bangso amei along alohi aman pen KSA Diphu Regional Committee ameiphu Liton Sing Timung lapen chunbang Sorosing Bey, DRC abarim meiphu Norsing Ingti, SGB Dhansing Terang, Langmili ahavar rong asor pen chenglok lo charli osomar atum chetongdunsi mei ardi pidun ringti. Diphu pen birta pangdakpon Elwin Timung, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, tumi thakmi, kardom.